Lai thangnai bisini simino hayungo kirima singsa corona bemar bai joprop jagoi sai tongkosong lukurokni langma ari langkha apo bai yoglia hasteni kwbangma tongkosong lukurokni bo haino langma ari langkha a corona bemar bai joprop jagoi thoi thangjanai rokno muitu khai mukumul narakna bagoi fasalo sodorte mandai bolong bedekni jaitok mungbai borakha south shipnogo sriti bono COVID Memorial Plantation Pandana Regi Kaidokra Podri Podni Bufang Busra Kaileka Aru Tongbaika Sodor SD Ebono Khobui Kubun Bolong Bedeni Tangpang Rokbo COVID Bemar Bai Thinai Rokno Mukumu Narak Nambagi Bufang Kaijakmani Aro Thinai Rokni Mung Suijaknai Ti Aro Bufang Busra Kaijakmani Turuk Berai Khiri Thai Rokbo Snam Jaknai Hanei Pandang Ti Koklam Narak Thani Shaik Naraga Ini obo Borakhani South Shipnagor jagan mungke oro semanono sini mangenang Mukhyamantri Sri Biplop Kumar Dev oro Sriti Bon kaisa udbodon khaiklamani tongo engka Sriti Bono tini jara COVID-19 no jara thinai bongni munginai tini 600 buhang kaijakha o 600 buhang ni bisingo 500 buhang ke Sodor SDF ni aro jaga kring bagi or kai phekya tai 100 buhang ke Mandai Forest Sub Division ni engke a 600 je buhang kaijakha aro 6টা plot khaijaka kaisa plot o 100 buhang khainai o 6টা plot o 6 rokom ni buhang kaijakha kaisa angkha Agor tai kaisa angkha Osuk tai kaisa angkha Nagesor tai kaisa angkha nini Bokul tai kaisa angkha Jamuk engke jodio tini seng jara oro jani mungui buhang kaijakha bong mung jeng list na kha a list no sengolo bodo soiri bainai saban mungui kaijakha jara thinai mungita এমনি বসে ঠিক না স্যার Mandayo to ando ke list tongo sodorni singta khon collection khai tongkho tamke jara 600 kai amke jeng jara agi thainyarung mungui phano aro jeng bumung renai abo onke COVID Memorial jeng plantation ni aro ekta bumung rekha o je COVID ni thinai bagita onke sini tini o program o sini manganang forest headquarter ni Conservator of Forest Sri Susil Debroma Manjaka bono tini abono buhang kai sini siangi rekha tini sin beskang utonginai engke Sodor ni SDF tongo engke tai sini forest ni Sodor tai Mandai ni sini joto staff rok official staff field staff bebang tongo tai protection staff tongo tai parani jara manganang manjangnai borok tongo engke tini no program kahamno success engkha o jagano tui jeng tebo orni naithok khaina bagi project bo jomarjak tongo government tini a project ta khano hoito proposal o tongo proposal akare tongo phaipana sanction yakho abo jodin phaigengke abono COVID Memorial Sriti Bon Nursery o mahiki khaya ekta park khain thana engke borokni ইনকাম নানি একটা সুযোগ পাই না ইয়াগো আপনি একটা নিনি ট্যুরিজম নি পয়েন্ট হাই ইংটা আপনি চিন নাসিক মঙ্গম কাইসা